إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou nou koumanse pou azordi, bann frer, premie kiksoz, nou get andan noumem, kan nou dir, sa se enn lalwa Allah, ki li reprezante pou nou? Pa reponn nou. Me selman, li bon nou rapel noumem ki dan trwa main size ki vini dan Koran, enn ladan, se konsernan bann lalwa ki Allah inn mete. Aster kan nou pe dir Allah inn met lalwa, nou krwayans, nou konviksion, li bizin kom swit, se ki li met sa lalwa la pou mo dibien, pou mo lafami, pou mo sosiete. Pena personn zot ditou ladan. Premie, sa lalwa la, ena mo dibien ladan, ena mo lafami, ena sa sosiete ki mo pe viv la. Ninport ki lalwa. Deziem, lalwa Allah, se pa zis kan kokin koup lame, kan bwa fwete. Se pa zis sa. Lalwa Allah, tou kiksoz ki relie, ki rapros enn dimoun, pran depi so ibadat, vinn avek so bann tranzaksion. Wazou se enn lalwa Allah. Rousal se enn lalwa Allah. Namaz, donn azan, tou sa se bann lalwa Allah. Rant dan masjid ar lipie drwat, se enn lalwa Allah. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, met enn lalwa Allah an pratik, li meyer ki enn landrwa ki lapli inn tonbe 40 zour laba. Kone kan lapli tonbe, konbien benefis enn landrwa gagne? Me selman enn lalwa Allah, li meyer ki sa. Pou mwa al konpran sa ki nou dir enn lalwa Allah lor so later, frer, li ena gran valer sa. Pa souzestim okenn lalwa Allah ki nou met an pratik. Se pou sa, ofet, nou et rekonpanse, wi, pou ibadat la. Me san ki nou rann nou kont, nou pe et rekonpanse lakoz nou pe fer lalwa Allah prevalwar lor later. Sa ki nou pe fer. Pa ibadat la direkteman sa. Me selman nou pe swiv enn lalwa. Ki lalwa? Lalwa Allah. Inn dir nou ena enn namaz ki apel namaz Esha, sa ler la. Parmi bann bienfe ki li vini, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Ihfazillah yahfazka. Ihfazillah tajidhu tujahak." Met an pratik lalwa Allah. Protez lalwa Allah. Allah pou protez twa. Met an pratik, viv li lalwa Allah. An retour, Allah protez nou. Kan Allah protez nou, li protez noumem, nou lindividi, vedir nou lasante, nou tou. Li protez nou zanfan, li protez nou dibien. Trwa kiksoz. Premie, li protez noumem, nou lindividi. Deziem, li protez nou zanfan. Trwaziem, li protez nou dibien. Kiksoz ki noumem nou pa pou kapav fer. Li protez lindividi, parski tan ki enn dimoun li res dan lobeisans Allah, vedir li met sa bann lalwa la an pratik, exsepte ki li pou lwin avek bann move kiksoz. Li protez so zanfan. Ena parmi bann tabi'in, zot dir avek zot zanfan, "لأزيدن في صلاتي من أجلك." Mo pou ogmant dan mo swalat, vedir mo pou fer ankor nafil lakoz twa. Parski kantite ibadat ki enn paran ena, sa kantite la mem Allah protez so zanfan. Sa prinsip Allah sa. Sa se prinsip Allah. Kantite ibadat ki nou ena, sa kantite la mem Allah protez nou zanfan. Ek trwaziem, Allah subhanahu wa ta'ala protez nou dibien. Kan ou get dan soura Kahf, kan Mousa alayhis salam avek Khidr ti ariv kot sa plas kot enn miray ti pe tonbe, kan li finn dres li, kan Khidr explike kifer li'nn dres sa, li dir, anba sa miray la ena enn trezor. Sa trezor la, يتيمين في المدينة, pou de yatim sa. Yatim se kisannla, zot papa inn mor. Allah avoy enn dimoun protez sa. Kifer? Li dir, "وكان أبوهما صالحا." Sa de yatim la, zot papa ti enn bon dimoun. Mem papa la inn mor, Allah avoy dimoun protez bann zanfan la zot dibien. Sa prinsip Allah, zame li pou sanze sa. Nou anvi protez nou zenerasion, nou desandan, dres tou lalwa Allah ki ena, frer. Pena pli bon ki sa. Allah subhanahu wa ta'ala pran langazman leres. Koumsa, konbien lexanp ena? Donk sa se premie kiksoz ki nou bizin resanti, se tou bann aksion ki nou pe fer, rapel noumem, se enn lobeisans, wi, me selman mo pe met an viger, mo pe met an pratik, mo pe fer aparet lalwa Allah. Frer, li pa fasil sa. Ou kone si Napoléon ti vivan, kone kalite kontan li kontan? Kifer? Parski kan li trouv ou roul dan gos, kan li trouv ou kot ena enn zonksion, ou bizin ralanti. Me li, li met sa lalwa la. Li, li met sa. Pa dir ou kot Napoléon. Kan ou al rod dibien, si pena frer, pena ser, ou trouv tou sa bann lalwa la. Kot Napoléon. Enn insan. Me isi, se pa lalwa insan, se lalwa Allah. Donk, sa ki avek nou, ki lalwa Allah, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, sa ki nou fek tande dan namaz Esha, dan soura 5, soura Al-Maida, apartir ayat nimero 6. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة. Bondie pe koz ar nou la. O twa ki ena lafwa, kan to pe debout pou to al fer namaz. O Allah, ki lalwa to pou dir mwa la? فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Net fer sa kat kiksoz la, twa. Lav to figir, lav to lebra ziska to koud, fer masah lor latet e lav to de lipie. Kat kiksoz. Nou pa al explik wouzou antan la, nou pe get lalwa se kwa la. Donk, kouma ariv ler namaz, letan ou al fer wouzou, ki ou bizin resanti? Sa se lalwa Allah sa. Answit, Allah kontigne, "وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء." Si inn arive to malad, si inn arive to an vwayaz, si inn arive to'nn tous to madam e to pa pe trouv delo, vedir pena delo, "فتيمموا صعيدا طيبا." Fer tayammum. Servi bann bon later. "وامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه." Net pas li lor to vizaz, net pas li lor to lame, se tou. Nou aret la, ena samem nou pou aprann zordi, inshallah la. Premie kiksoz ki nou trouve ladan, se sa kat obligasion ki ena dan wouzou ki, alhamdulillah, nou deza kone. Vedir lav vizaz, de lame, fer masah latet, lav lipie. Answit, Allah dir, si arive to pa trouve, vedir avan to pa trouve, to malad. Nou aret la, master. Ki maladi? Ninport ki maladi ki anpes enn dimoun tous delo. Ninport ki kiksoz ki ariv lekor enn dimoun ki, ofet, li met li a risk kan li pou tous delo. Sa li, li kone sa. Ninport ki malad. Kone dan din, kan nou dir enn dimoun malad, mem so lipie kase, li rant dan kategori malad sa. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, premie, si arive to malad. Be ki maladi? Latet lour? Latet, non. Enn maladi ki to pa pou kapav tous delo. Oubien ena enn kiksoz dan mo lame, lipie kot mo ti bizin lave la, si delo rant ladan, li kapav agrav mo malad. أو على سفر, to an vwayaz. An vwayaz ki fer? Parski alepok, kan bann la ti pe fer bann vwayaz, lor zot samo, kantite galon delo ou panse zot pou kapav amene? La li finn le vwayaz. Me sinon, alhamdulillah, de nos jours, ou dan avion, ou gagn delo. Trwaziem, أو لامستم النساء. لمس vedir touse, me isi li pe koz relasion intim. Be la ki'nn arive la? Sa de premie la inn koz lor wazou. Trwaziem la pe koz rousal. Mem si arive to rousal inn kase. أو جاء أحدكم من الغائط. Oubien si to'nn al fer lasel, to'nn al twalet. Donk, dan enn sel bout dan sa ayat la, Allah pe explik nou enn regleman. Se kwa? Se ki sa ki apel tayamoum, li kapav ranplas to rousal e li ranplas to wazou, toulede sa. Pena enn tayamoum spesial pou rousal, pena enn tayamoum spesial pou wazou. Pena sa. Enn sel tayamoum to aprann, si demin to rousal inn kase, pena delo, oubien to pa kapav tous delo, oubien inn ariv vandredi to bizin fer rousal, to fer li dan sa fason la mem. Demin inn arive, mo wazou inn kase, mo pena delo, oubien mo pa kapav tous delo, mo fer mem tayamoum. Samem tou ki Allah pe explik nou. Se pou sa ki li amenn sa bann exsepsion la. Si to'nn malad, si inn arive to an vwayaz, si inn arive to'nn tous to madam, si inn arive to'nn al twalet, trwa la ladan kas wazou. Enn la se kas rousal ladan. Enn sel kout Allah explik tou. Dan enn sel ayat la. Enn sel ayat tousala nimero 6. Se la ki Allah dir, فتيمموا, fer tayamoum. Sorry. Avan nou vinn avek tayamoum, ki nou kone, alhamdulillah, fer ek later, enn de bann savan ki apel Imam As-Sarakhsi, rahimahullah, li dir, kan enn dimoun pou vinn fer namaz, vedir li bizin pirifie li, li servi delo. Si li pa gagn delo, ki li servi? Later. An dot mo, sa de kiksoz la, de kiksoz ki pirifie enn dimoun pou li vinn fer ibadat. Kone ki sa savan la dir nou? E Allah subhanahu wa ta'ala, li pran delo, li melanz ar later, li kre insan. Ki kalite insan? Enn kreatir pir alor. Insan pa'nn kre ar later li. Inn kre avek twin. Twin se kwa? Se kan ou pran later, ou melanz ar delo. Sa kle ki ou gagne la la, ar sa ki'nn kre insan. An dot mo, Allah inn kre insan avek de kiksoz ki pirifie dimoun. Li Allah kre insan. Vedir de la, ki linportans nou konn sa? Fodre pa demin, ou kone lontan, persepsion la ti koumsa, malgre ki li pa tro rekomande, me selman, pa pran li sa kantite negatif la. Demin, frer, ou enn dimoun ou marye, ou gagn relasion avek ou madam. Nou pran li. Ou lour pou al begne, pou al fer rousal aster la mem. Lontan ou kapav tann, ayo, to pa gagn drwa tous okenn lasie, ayo, to pa gagn drwa, sa lalis ki vini pa gagn drwa la. Bay la plito dormi koumsa mem. Wi, li pa rekomande to kontign dormi koumsa. Minimem ki to kapav fer, to fer wazou, to vinn dormi, demin gramatin to fer rousal. Be non, be mo pou res napak. Enn mizilman, zame li vinn napak. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe marse, li trouv Abu Hurairah radiyallahu anhu pe vini. Apre enn moman, li trouv Abu Hurairah, li kas kontour. Hein? Abu Hurairah invit mwa. Letan li zwenn li apre, li dir li, "O Abu Hurairah, mo ti anvi fer enn salam." Kone Leprofet fer ou enn salam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou demann Allah dwa pou lape la. Li dir, "Ya Rasoul, mo pa ti ena rousal." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Abu Hurairah, al-mu'min la yunajjisuhu shay'a." Li dir, "Enn mu'min zame li vinn inpir sa." Kan nou pena rousal, se nou pa eligible pou fer ibadat. Pa ve dir ki to'nn vinn inpir. Sa nou bizin dres sa bien la. Parski sa fi, sa madam ki mor dan leta de haid la, li mor inpir alor. Pourtan, avan li fer so namaz zanaza, fer rousal ar li, wi, non? Abe kouma nou fer rousal ar li alor? Mem li dan sa leta la, li pa eligible pou fer ibadat. Sa wi, li mank enn kondision, me ou pa kapav dir li, li inpir. Ena bann lalwa ki atase ar li, si li marye, ou pa gagn drwa gagn relasion. Me ou pa kapav dir li, li inpir. Bann soura ki li konn par ker, li gagn drwa lir, wi, non? Be avan li dormi, li pa lir trwa koul, non, madam la? Letan mo al gagn sa persepsion la la, ve dir letan mo tifi, mo madam dormi, li pa pou kapav lir Ayatul Kursi la. Li pa pou kapav lir de dernie ayat dan Souratul Baqarah. Li pa pou kapav lir trwa koul. Me Seytan pa pou fer bal taler la. Kisannla ki'nn dir sa? Li pa inpir, li kapav lir. Be si demin lamor pe vinn zwenn li, li pa lir shahada. Parski la ilaha illallah, se enn ayat Koran, e pli gran parol ki ena. Li bizin res trankil, mo inpir. Me non. To pa eligible pou to fer ibadat Allah. Sa wi, kouma namaz, kouma tawaf, kouma lektir Koran, bann ki vini. Me selman to kopie, be mo enn krwayan. Mo enn krwayan. Leker la, ankor ena shahada. Donk, de la, si insan an antie, Allah inn kre zot avek enn kiksoz pir, be enn krwayan plis zame li vinn inpir. Zame li vinn inpir. Li pena rousal, wi, me ou pa kapav dir li inpir. Ok, nou kontigne. Ve dir, kan nou kone ki si inn arive mo wazou inn kase oubien mo rousal inn kase. Dan ki nou vini aster? Nou vinn dan levif size ki avek nou. Demin, si Allah inn teste nou, nou dan enn kalite maladi ki nou lor lili dan lopital. Pa rat okenn namaz ou. Allah inn teste nou, nou gagn maladi, nou lor lili lakaz. Pa rat okenn namaz. Nou pran li bout par bout. Premie, nou pe koumans par rousal, nou vinn avek linz, kouma nou dir zot, avek namaz. Me selman la, nou avek wazou, rousal. Ou pena wazou, ou pena rousal. Ena laparey ar ou, ou pa pou kapav tous delo. Frer, ou net fer ou fami amenn enn tigit later, later, later. Enn tigit later. Swa ou fer li oumem, swa ou fer li fer li lor ou. Net pran ou de lame, net poz li lezerman lor later la. Pa pran patouye koumadir souval. Non, net pran ou lame poz lor la lezerman. Zis sinbolikman ou lame inn gagn detrwa later lor la. Ok? Net pran ou de lame koumsa la, pas lor figir. Eski bizin lav li kouma lav figir la? Non, net pase sa, famsahu, masa. Nou pa dir fer masa latet. Sa zi parey, net fer masa. Net pas li kouma lezerman lor figir la, ou net pran li, lame gos net pas anba lame drwat. Fini, ou fini fer rousal la. Nou refer li, ou net pran de lame, ou net poz lame drwat enn kout dan lasiet la, parski inn amenn enn ti lasiet, ena enn tigit later lor la, ou net poz enn kout la, enn kout la. Fer an sort ki pena gro lagrin later lor la, net pas enn kout lor figir. Fini. Ou rousal inn fini, ou wazou inn fini. Ou ankor kapav dir pa pou kapav fer rousal la? Ou ankor kapav dir ou pa kapav fer wouzou la? Ki nou pou al reponn kot Allah? Ki nou pou al reponn kot Allah la? Donk sa se premie kiksoz ki nou aprann. Malad kouma nou malad par lord Allah, fet an sort ki nou lintansion li kom swi. Si ena pou mor, mo mor ek wouzou. Ki dan to leta la, wi, mo res ar wouzou mwa, me kouma? Mo'nn fer tayamoum taler la, mo wouzou inn konte. Mo res avek sa. Mo wouzou kase, mo refer tayamoum, mo res ar wouzou. Frer, nou pe koz enn lot extrem la, enn extrem ki, ofet, zame ti enn extrem dan din. Me selman li'nn vinn enn extrem parski nou ena persepsion ki kan malad pa fer namaz, kan to retourn lakaz to ranplase. Me si li retourn lakaz dan vana lehsan, ki to fer? Kouma li pou ranplas sa lerla? Dan vann par deryer? Pa pran bann responsabilite koumsa. Donk, premie kiksoz ki nou aprann pou azordi avan nou termine, se mo wouzou, mo rousal, zame ti enn issue. Si demin mo pa kapav tous delo, si demin mo malad lopital, ena laparey ar mwa, oubien mo lakaz, zame ti enn issue. Ninport ki ler mo kapav fer enn rousal, ninport ki ler mo kapav fer enn wouzou. Kouma? Nek gagn lasiet, amenn enn tigit later ladan. Mo nek poz mo lame drwat ladan, mo lame gos ladan. Mo redir ou frer, pa fer koumsa. Nou redir se enn aksion sinbolik ki ou pe fer, ki ou dire omwin ou fer enn zefor pou Allah rekonpans nou. Samem tou ki nou ena pou fer la. Kone kouma nou dir, omwin rant dan lasal lexame, ekrir to nom lor papie la, nou kapav donn twa pwin. To pa vinn ditou, kouma pou donn twa pwin? Me to pa fer namaz la mem, kouma pou dir twa, pou donn twa rekonpans? La, omwin to'nn fer sa, ok, apel li wouzou alor. To'nn fer sa, apel li rousal, al fer to namaz aster. Me Allah kont sa namaz la, la, kifer Allah kont sa namaz la aster? Dan sourat Taghabun, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fattaqullaha mastata'tum." Per Allah, vedir obeir Allah kantite ki to kapav. Vedir lor limit ki to kapav. Be, o Allah, mo pa kapav tous delo. O Allah, ena laparey ar mwa. Me saki mo kapav fer, lor minimem, o Allah, mo kapav fer sa tayamoum la. Kan mo fer enn aksion parey, ena lakonviksion ki mo gagn mem rekonpans ki, kouma dir, mo'nn fer li bien. Zame ou gagn dout dan ou wouzou kan ou'nn fer tayamoum, konpare ar saki ou'nn fer li lor avek delo. Kone toulede, toulede parey. Parey kouma sa frer ki fer namaz lor sez la. So namaz, mem rekonpans kouma sa dimoun ki'nn, parey kouma sa dimoun ki'nn ranplas so roza apre Ramadan la. So roza apre Ramadan, mem rekonpans ki si, kouma dir, ti gard li dan. Ou konpran lalwa din kouma ete la? Kan li donn ou enn alternatif, li pa dimini rekonpans la a okenn moman, li donn ou mem rekonpans.